noch vor Sonnenaufgang liegt der Ärmelkanal in einem scharen, metallischen Dunst. Der Wind ist kalt, ficht, untraget den Geruch von Salz und Diesel. Auf den Klippen von la Havre steht ein deutscher Beobachtungsoffizier mantel Zugin peft Fernglas und den Argen. Unter am Skadi das mi gegen die Felsen als an is night. Das dieser Morgen die Welt verenden wird. Errat is erst ein Fernsgrollen Dampf gleichmäßig wie ein Hirschklages Eisen. Kein Donner, kein Sturm. Tosen Daven. Het das Glas. Zust sieht dunkelet dan punkt. Klein dunkel Silhouetten unser Leij. Je langer blickt, desto mehr erkennt Reihen von Schiffen endlos bis zum Horizont. Was sieht, ist kein Flott, es ist ein Stadt auf dem Wasser, lebendig atmend marschierend. Meldet sich über Funk, Bürgang über südwestliche Richtung. Ganze Flott. Die Stimme im HR bleibt ruhig, best teigen sie best tagt. Doch die Wörterfühlen sich lehren, was kann man best teigen, wenn man das unvorstellbar sieht. Die Morgenmemmerung het sich langsam über den Kanal, der Himmel für Rabbi sich grau dan Blutrot, die Schiff lichten auf wie Schatten aus einer anderen sieht. Descend groß Landungsschiff. Fragte erste Röhr, hinter einen gleiten Schwarz Punk flog Zug so tief, dass man des Drockenen in der Brustbu, rat der Offizier sie hein 100.000. Irgendwann gitter auf. Der soll hat kein Bedeutung mehr. Ein Sergeant tritt nebenan Blas, die Memudischief. Herr Oberleutnant. Das sein zu viel. Der Offizier antwortet nicht, weiß dass der Mann recht hat. Vor ihm steht nicht ein Armee. Vor ihm steht ein Zivilisation, die beschlossen hat. Zurück ausschlagen, das mir scheint zu vibrieren, jeder Wellenschlag, trägt das Echo ans Motoren. Beral Roch von en Blitzy Funksbrüche da Ustenlini. Die jahrelang wie ein Mauer der Sicherheit wirkt, ist nur noch in die in a Strich Switchens way welten der Alten diverget under neuen, die sich erhebt. Denkten das, was gelernt hat Karten, Taktik und Disziplin. Doch all des Verblast, wenn des Mars sieht. Kein Lehrbuch beschret was es bedeutet einer bemat zuzusen, die nicht aus Helden bestet, sondern aus Production, aus Fabriken, aus Arbeit. Notiert in sein Feldbuch unser Schiff, der Himmel wohl, Bürgang über den gesamten Kanal. Dann legte den Stift beseit, sein Hand zittert, nicht aus Angst, sondern aus Erkenntnis. News Geruch, Tiefes Rollendes Donnen Jeschiuta Tizi, die ersten Granatenslagen weit draußen ins Meer, Wasserfontänen stagen auf wie Greyes Ulen, die Invasion hat begonnen. Der Offizier sieht zu, wie das Licht des Morgens über den Stall der Schiff kriegt, underweis dieser Tag wird die Geschichte zerreißen. Die Tage vor dem 6. Juni sind seltsam still. Der Wind wet vom Meer kalt und schauer, als trug ein Geheimnis. Entlang der französischen Küste denen sich Stellungen ausbieten mit Tarnetzen Sansaken Antennen, die wie Dornen in den Himmel regen, Männer rochen, Worten reden kommen, in den Bunken rietes nach Eisen nassem Stein, nur die ticken gleichmäßig, als wollten sie die standen bis am Heil Sicklen. Der Offizier desselb, das später durch das Fernglas blickend, wird Spirit. Wetter ungünstigig. Sagt ihm sie wegen. Keen, immer dieselbenwörtig. Routine als Schatzerchild gegen Ahnung, sein Agent sein Medi. Seit watchen sprecht man von einer Invasion, aber niemand weiß wann, wo, why. Jaraket durch sie hen die Company in Nebel. Manche Leichen. And ihr betin nats, wenn das Meer schwarz wird, steigt der Offizier auf den Beobachtungsposten. Der Wind zerten seinem Mantel. Shot nach Westen, wo Agendo England liegt ihn unsechtbares Reich voller Jarashi und Lichter, das sei seit Jahren Ronnen. Glaut manchmal, das Brummen von Motoren zu ren. Doch wenn lauschet, ist als weiter still. In der Kantine läuft ein Grammophon, das nistet. Ein Soldat samt lies mit, worin das ein Supp fällt. Einer schreit einen Brief und sein Freiherr ist als ruhig. Das Meer schlaft bald, denk ich, kommt der Sommer. Sie all klammern sich an des Ruhe, will sie onnen, dass sie trögerisch ist. Der Kommandant inspiziert die Stellung wachsen bleiben, sagt doch sein Stimm klingt wie ein Ritual, neck besser Besiegung. Die Männer salutieren, doch ihre Blick schweifen zu den Wellen. Jeder von ihnen weiß, dass der Feind der Drosen ist, und doch nichts geschieht. Kein Angriff, kein Bewegung, nur mehr wenn an das monoton Schlägen der Brandung. Ein Meteorolog in der Funkzentrale meldet Sturm über dem Kanal, BN Region slight sit, inoffizielle Chelt Elite, dann kommen sie nicht bei so einem Wetter. Sie latschen, trinken Kaffee, reden von Heimaturlaub. Der Region klopft an die Fenster und für einen Moment wirkt der Krieg fern. Doch in der Nacht triumpht der Beobachter von Lichten.
100 die sich über das Meer bewegen, wie ein Lichtenders Netz. A watch schwei jebedet off, draus in Roche der Wind. Under Gendwischgal GT ein Ter, a sag sich es war nur ein Traum. Doch tief in Elbas das Jeffwell, das etwas Jultiges unterwegsist, etwas das sich nicht mehr auf Altenlapust. Am letzten Abend vor der Invasion scraped a noch einen letzten Satz in scene notisbost ist zu still. Dan losgeiter das lit und legt sich hin. Das Meer draus in Antwertet mit Dampfem Grohlen. Der Sturm ist nahe und keinerweis, das ist nicht der Wind ist, der da kommt, sondern gestert. Der 3. Juni. Froh Nebel über Nordfrankreich, die Tage verschwimmen. Auf den Flugfelden hinter der Kjusti starten Orkelrungsmaschinen in die Dämmerung. Kehren Zoke mit verschwommenen Bildern Straß in die sich fühlen Hfen die leere Worden. Zeug die nax durch Second England rollen. Doch in den berichten Stadt nur ein Wort. Tiaschung, der Offizier und der Kasti leist die Meldungen und Spirit wie was in sich straight zuviel ze verlel zuviel muster. Und Doch Befehl sein Befehl. Das Oberkommando bleibt ruhig. Man glott der Feind Word in Calais angriffen. Dort wo die Kusti am schmolsten ist. Dort wo man en erwartet, a tritt hinaus in den Wind. Der Himmel herantschwe über dem Meer grau und tragie. Doch am Horizont in Schatten ein Kommerkenbärs flimmen. Erhebt das Fernglas. Nichts violet na wellen. Violet tia schang. Doch in seinem Inneren mochast in Jeffbel de sich nicht mehr würdet leid lässt. In der Funkstel herrscht Spannung. Ein Funker meldet anju himmlische Frequenzen. Morsezichen, die aus der Nachdringen zuviel zu Jordnet. Englische Bungen. Sag Gemand, Ablenkung, Dr. Tonfall verit zuifel. Der Offizier erinnert sich an die Wort Signs Ausbilders der Krieg Word nicht mit Duren entschieden, sondern mit Informationen. Awais, dass in diesem Moment blind ist, trotz aller Technik, trotz aller Gerity, sie wissen zuviel über sollen, aber zu wenig über Menschen. Am Abend sieht Nebel vom Meer herauf, legt sich über die Kust wie ein Schleier. In den Baracken brennt Schwatches lit, Männer sitzen auf ihren Pritschen, Rorschen, Flow Stern. Einer spielt mit einem Taschenmesser. Ein anderer leist lies aus einem Butch. Niemand spricht laut über das, was sie alle nennen das etwas in Bewegung ist, jenseits dies Nebels, jenseits dies Würstiens. Kurs nach Mitternacht skulgi der Region gegen die Fenster. Funkkontakt mit einer Patrail vor Scherberg riet ab. Man versot sie zuerreichen vergeblich, wettester Rung, sagt der Dienstverband. Der Offizier nickt aber sein Blick bleibt auf der Karte. Sieht Linien fehl Koordinaten und zwischen ihnen die Luken, die als veriten. Schreit in sein Heft der Feind schweigt. Aber sein Schweigen ist laut. In der Nacht te wieder von Lichten. Diesmal sein Endher heller wie Spiegelungen auf Wasser. Steht in seinem Traum auf dem Bunker das Fernglas in der Hand und sieht, wie sich über den Kanal etwas bewegt und aufhaltsam, breit Zeis wie ein Atemzug der Geschit. Als Erawat ist der Himmel bleigrau, der Wind hat jedrit. Ober dem Meer liegt ein Geruch genenech kent nach Triebstoff nach Metall. Art, das ist kein Sturm ist, der kommt. Es ist der Schatten der Welt, der sich endlich über den Kanal legt, 40:30 Uhr morgens 6. Juni 1944. Der Himmel ist noch dunkel, nur ein schmäler Streifen lit zittert am Horizont. Der Wind tragigen tiefes, Grolandes Sammen est fern dan watch send bis der Boden selbst zu atmen schient. Der Offizier springt aus seiner Pritsche, greift nach Mantel und Fernglas, styrast hinaus in die Salsage Kielt als Jarra nen ist überall. Kein Donner, kein Sturm, ist das Hers der Maschinen tausendfach ein metallener Puls über dem Meer. Ober den Klippen wet der Windstorm in sein Jesset und also durch das blickt, sieht sei Schatten. Erst das End, dann 100, dann unser Leid. DC ist Shores vor Bewegung. Landungsboot, Zersterer, Cruiser. Schiff alle grow en dit entdeckt, wie ein schwimmender Wald aus Stahl. Sie kommen aus dem Nebel, aus der Nacht, aus dem Nichts. Das Meer, das so still schien, lebt an jeder Atemzug ist ein Geruch von Kettenmotoren. A Funkverbindung am Hauptquartier, ruft Ein Funker rennt, stolpert, riest das Headset und sich. Wir seien Bewegung sehr grofalchig sestressliche Richtung, kurs still. Dan das Nisten der Antwort bleiben sie ruhig. Marv glischerweise Ablenkung. Dr. Offizier way das ist kein Tiaschung ist. Tiaschungen viberen nicht im Boden, richtet das Glas wieder aus, im Fallen lit erkannte Flaggen. Roch, das Glitzen von Wasser, das ein Stahlskull GT bei dem Meer schwet ein Deitwok aus Ruse. Und dann ein Zittern im Himmel flugzeug. Tief fliegend schwars gegen das Grau. So viel, dass sie den Morgen verschlucken.
Der Offizier spurat, way des Drocken en durch sein Noken wandert, es ist kein Gerd asch mehr, sondern ein Sprech. Ein Ansage, einer Teil. A begreif, das ist net der Anfang einer Schlot. Das ist der Beginn einer Well, die als my trace in Word. Befilschreien durcheinander. Schienwerfer blitzen auf. Sirenen heelen Jeshisroher richten sich gen mehr. Doch was sollen sie tun gegen ein Wand aus Buegang. Gegen ein Flot, die größer ist als Ged Hoffnung. Der Offizier notiert mit fariger Hand der Flot auf voller Linie, aus Richtung Normandie, sichtweit bis zum Horizont. Dan blickte wieder auf und flüstert, Vers sind zu viel. Ein Lieutenant nebenan murmelte glitch, niemand hat so viel Schiff. Der Offizier antwortet nicht, weiß, dass das Wort unmöglich, und diesem Morgen keinen Sinn mehr hat. Ein Ferns blissen, second später ein Donnerschlag, die ersten Graniten schlägen ins Meer. Fontainen steigen auf, hoher als ich User, der Geruch von Pulver mischt sich mit Salz und Rauch, der Himmel reit auf, und mit ihm die Illusion der Berligenheit. Der Offizier steht starr, das Fernglas noch in der Hand. Vor entfaltet sich das große Schauspiel der Menschheitsgeschichte an der Weiss, sieht nicht nur ein Invasion, sieht den Untergang ein Zetteltes. 5:30 die sie lodert. Was eben noch ein Wand aus Schiffen war, verwandelt sich in ein Inferno aus Feuer und Rauch. Des Drohnen der Kanonen zerreißt die Luft so gewaltig, dass der Boden selbst bett. Der Offizier presst sich in die Betten von seines Bunkers, friend über ihm der Himmel aufbricht. Der Krieg hat endlich ein Stimme laut, kalt und barmherzig. Einschle, der Granatkriter riet ihn CUK justi fort. Beton spritet, Erzspritz, Funken fliegen. Sekunden später folgen weiter. Die zittert wie ein lebendiger Körper. Der Offizier schreit über das Funkjet, Fetzen von Stimmen, die untergehen im Donnen. Treffer und Batterie wir! Kein Verbindung mehr! Fewer anhalten were. Dann nur noch Ruschen. Wagt einen Blick nach draußen, Rauch, überall Rauch. Shores Eulen steigen über den Geln auf, wo eben noch Arterie stand. Der Himmel ist grau und rot ziglich, als Uerde brennen. Das Meer selbst scheint zukochen, jedits Mile. Wenn ein Granat einschle GT, steht ein Font nios gist und blut in die he. Ein Soldat neben einem hellel sich die Ohren, die Augen weit aufgerissen. Das ist kein Angriff. Skreiter, das ist Vernichtung. Der Offizier will etwas erweitern, aber sein Stimmblatt im Hals stecken. Sieht hinaus auf die Flot und erkennt, dass sie unaufhaltsam ist. Praxis berechnend mechanisch. Kein Chance, kein Eil, nur System. Aber Funk kommen new Meldungen aller Schiff führen in festgelegten Intervallen wo work. Jade Salve trifft ihn an der Säule, als folten sie einer unsichtbaren Partiter. Der Offizier spirat Respekt und Furt. Denn was hier geschieht ist kein Giffet zwischen Armeen, sondern ein Zusammenster zwischen Zeiteltern. Denkt an die Propaganda und die Parolen, die ihnen jahrelang ingetretet wurden. Und sie recki en an unerschütterlichen Willen. Aber draußen in diesem Sturm aus Eisen haben solche Wort keinen Klang mehr. Na die Realitätserhalt der Gegner hat gellend, den Krieg zu berechnen wie ein Wissenschaft. Plötzlich trifft ein Explosion den Hang. Lampen flackern, Staub fällt von der Decke. Ein Funker wird zu Boden geschleudert, Blattli luft ihm über die Stirn. Stromosvoll im Hockposten. In anderer Rent stolpert, schreit nach seinem Turn. Der Offizier greift nach seinem Fernglas Reflex, nicht Hoffnung. Seat, way die ersten Landungsboote sich lelsen, winzig Punks wischen den Wellen. Hinter ihnen lodert das Feuer der Schiff, vor ihnen wartet der Strand, gespikt mit meinen Draht, Beton. Doch sie kommen weiter. Langsam stetig, unbearbar, das Drocken enebt Kurs ab ein Moment der still trogerisch Scharf. Dan slagen new salven noch her noch tiefer. Der Himmel wird schwarz, der Tag verschwindet. Der Offizier duckt sich, spirit die Vibration im Brustkorb und denkt so klingt des End einer Ordnung. Es ist unmöglich zu sehen. Doch versachet es. Der Offizier lehnt sich an die sittende Bettenwand, Fernglas in der Hand und flüstert sollen 100, 500, 1000. Der Horizont ist überflutet von Bewegung. Jeder Punkt auf dem Wasser ist ein Schiff, Jedes Schiff tragedi mineur, Waffen Fahrzeug vorati. Es ist ein Well aus Metall und Will. Wisset sich Schweiß und Staub aus dem Jesset. Ruft. Jemand hinter ihm. Antwortet nicht, sollen sein bedeutungslos geworden. Sieht die Schiff, die Boot, die Roch woken, und weiß ist Sand mehr, als man gier fassen kann, mehr als ein Geist begreifen kann in der Fern erkannte Muster. Reihen von Landungsbooten, flankiert von zerster Röhren, die way Ski verhand watchen.
Der Hintertransporter, der Hinterschlepper, der hinter der auf ihn Horizont vol mit Nachschub, keen Chaos, keen Panik, nur Ordnung, Precision. Jeeds Schiffschaint seinen Platz zu kennen. Notiert in sein Feldbuch unselbar. Systematisch, ein Bewegung, keen Angriff, sein Schrift ist fahrig, der Bleistift zittert, die Wort signed klar. Verstet jetzt, was wirklich seit keen Armee, sondern ein Gesellschaft, die sich in Bewegung gesetzt hat. Aber Funk kommen bericht. A new Wellen Jessitet. Mehr Transporter. Wer verlieren sicht auf die Seskudlinie? Funkstrungen vermutlich alle erste Resender? Die Stimmen überschneiden sich, verseren, brechen ab. Jeder versot die gross dieses Moments in Wort zu fassen, doch als Clint gleich hilflos. Der Offizier blickt auf die See. Die Sonne steht nun heller, blickt durch Roch an Nebel. Das Licht glitzert auf den Schiffen, auf den Wellen, auf den Kanonenrohren, die sich drehen wie Maschinen in einer Fabrik. Es ist, also German den Himmel geöffnet an die industriell Macht einer ganzen Welt über ihn gegossen. Denkt an die Heimat, an die Stede, die jetzt still arbeiten, wie Ränder hier steht. Sieht die Unterschied plötzlich klar. Dort zerholt man Divisionen, hier zerlen sie Fabriken. Dort spricht man von Macht, hier von Logistik. Und in dieser Erkenntnis liegt ein Bitterschönheit, ein Effort vor dem, was Organisation bewirken kann. Wie viel glauben Sie? Fragt ihn junger Unteroffizier, kommt 20. Der Offizier zergert, dann sagt Lisa 7 willit 8000. Willit mehr, der Jan schluckt sagt nichts. Beid wissen, dass die soll keen Betang mehr hat. Richtet das Glas erneut, sie kommen immer weiter, Burean New Wellen, Beryl Scham Roch Bui End. Keen Zudran, nur Fortschritt, Ascent des Fernglas, die Luft riecht nach Metal, all Schweiß. Der Klang der Motoren verschmilzt zu ein Insigenton gleichmäßig, mechanisch, wie der Pulsklag einer Zivilisation. Der Offizier schreit noch ein letzt Zähler wer sie halten Divisionen. Sie halten Fabriken. Dann legt den Stift beiseite, start auf das Meer und wie. Die Geschicht wird nicht mehr von Soldaten geschrieben, sondern von denen, die Maschinen bauen. Der Morgen ist la langest vorbei, doch an der Front verget die Zeit nicht mehr in Stunden, sondern in Einschlägen. Jede Minute samsige ein News Chaos. Die fungierte Creation, die Stimmen überschlagen sich. Befehl kommen verspätet, widersprechlich, Zerrissen von Stierellen, die Käste brennt und mit die Ordnung. Der Offizier sitzt vor einer Karte, die nichts mehr bedeutet. Fehl Linien markieren Relikt aus einer Welt, in der Control noch mehr Glitch gehen. Jet signed ist bloß Symbol für Positionen, die Lorachs nicht mehr existieren. Batterien zerster Art Truppen abgeschnitten, Communication verloren. Die Verteidigung surf laut nicht durch Fayette, sondern durch Systemversagen. World den Bunker. Dross in Peach der Wind Aschi und Sand über den Boden. Roch am der Tief über der Justi brennt in den Orgen. Aus der Fern das Wammen von Explosionen, das Hühlen verwundete Meminenner, das Ratten von Maschinengewehren. Über allem das Summen der Motoren der Alliierten unaufrolllich, gleichmäßig, frostruhig. Ein Trupp Soldaten renten vorbei einer Tragedienen Verwundeten, dessen Uniform zerfetzt ist. Der Manster Hand kommt noch, die Orgen glassig. Ein Sanit ter Ruft nach Wasser, Dotches Jidkins Meer. Als was einmal vorat war leet unter Tremern. Der Offizier greift nach seinem Fernglas, sat halt in der Gewohnheit. Blick über das Meer seht die unaufrollischen Wellen der Landungsboote, die jetzt den Strand erreichen. Klein, Schwarspunkt, die sich öffnen und Männer friedben. Siehst die Armen Heinos Stolpen fallen stehen wieder auf. Ein endloser Strom aus Menschen, die von Maschinen getragen wurden. Meldet über funky fein gelandet in Sektor Nord. Keen Verbindung zu Batterie 7. Wir halten so gut es geht, die Antwort ist nur Rauschen. Dann ein Stimme verset, Ferne, nach eigenem Ermessen handeln, nach eigenem Ermessen, Wort, die wie ein Capitulation klingen. Sergeant tritt nebenan, Herr Oberleutnant, sollen wir zurückkehren. Der Offizier schweigt, sieht den Mann an Memudi verschmutzt sitzen an ihn, sagt schließlich, wir bleiben. Noch, der Sergeant nickt, es ist kein Befehl, nur ein Restdisziplin, ein Versuch, Struktur zu retten, wo kein mehr ist. Ein Dampfer Schlag tört die Erd, ein Gestos trifft den Hang, sludert Gerrel in die Luft, der Offizier wird zu Boden gerissen, dreck in den Mund blatt im Ohr. Also wieder Ostat ist der Himmelschors. Der Bunker, den eben verlassen hat, ist nur noch ein rochender Hofen bieten, blickt hinunter am Strand, der Feind Rau hat weiter vor, Panzer rollen über sein Überkörper über Träume,
Zwischen Roch und für erkennt keen linie mehr zwischen Sieg und Niederlage ne Bewegung. In diesem Moment begreift die Verteidigung ist nicht besiegt worden. Sie ist Zusammengebrochen und sich selbst in Hierarchie und Versagerung und eine Welt, die so langsam geworden ist für dies neue Art des Krieges, Mittag. Der Himmel ist kein Himmel mehr, sondern eins weit Front, was das mir nicht erste Art wollendet die Luft, aber den Klippen Dröhnen der Motoren, das Brummen tief und gleichmäßig, wie das Atmen einer gewaltigen Maschine. Der Offizier het den Blick und sieht sie kommen, Staffel am Staffel, Wellen aus Flugsiegen so det das Lit darunter flackert. Die Sonne verschwindet hinter Flugeln, Metallinschatten huschen über das Land, über Felder, Straßen, Bunker. Dann verlallt der Region aus Führer. Bomben detonieren in Ketten hebben Sand Miner in die Luft. Der Alarm ist als, kein Gedank, kein Wort, kein Gibbet dringt hindurch. Na Donner Storbschock. De Kust die Word zerrissen, Berfiken Brechen Straß in verschwinden. Nach Schabliniens Erase der Funk ist tot, das Telefonnetz verschüttet. Der Krieg verliert sein Form, sein Linien, sein Structure. Was bleibt, sind Inseln aus Hebelebenden versprent. Abgeschnitten, käme Fendon Ziel, ein Jungerfunker sitzt im Dreck, das Jessit Aschegro. Sie fliegen immer wieder, flüstert immer wieder. Der Offizier erratieren kommt, sieht den Himmel, wie pulsiert. Jede Formation fliegt prägseis in gleichem Abstand wie ein Choreografie des Untergangs. Begreift das hier ist kein Schlot mehr. Es ist eine Operation berechnet, geplant, perfekt ausgeführt am Strand und formieren sich die Alliierten new. Panzer rollen aus den Booten, Kolonnen buigen sich mit streckender Ordnung. Aber funker Ratman Koordination Ruhe. Muhrandessen hörst auf deutscher Zeit Chaos. Jeder Befehl verliert sich im Roschen, jeder Versuch zu reagieren erstickt in der Burmacht des Roms. Ein Bomb trifft das Munitionslager hinter der Kajuste. Ein gewaltige Explosion riet die Luft auf. Ein Druckwell feckt über den Bunker. Der Offizier wird gegen die One geskludet blut rint über sein Schulfi. Steht wieder auf Tormelt blickt hinaus. Wo vor einer Stund noch dullder wären, ist jetzt nur noch Asch. Erinnert sich an die Wort eins älteren Kameraden wenn der Himmel spricht, schweigt der Mensch. Jetzt verstet was das bedeutet. Kein Mut, kein Taktik, kein Erfahrung kann gegen ein Mut Bestien die zeglich aus Himmel und Meer kommt. Sieht, wie Flugzeug Rotstreifen hinterlassen, wie für über Felder wandert, wie das Meer sich mit dem Himmel während beides Teil einer gewaltigen mechanischen Ordnung. Die Alliierten erfahren Krieg wie ein Fabrik. Jede Bewegung, jeder Schuss, jede Seele ist Teil eines Systems, das Gra ist als jeder Einzeln. Der Offizier senkt den Blick. Zwischen Tremimmen liegen Helm, Uniformen, Brief, die niemand mehr lesen wird. Rat wieder das Brummen über sich, gleichmäßig, endlos. Und plötzlich begreift dass Zug eins neuen Zeitalters ist eins, in dem Technik die Grenzen des Krieges sprengt. Schreit in sein Notizbuch, mit zittriger Hand der Himmel georaten. Dan slierte die Augen, wolli rendi berim des Brummen weitigit, gleichgültig und ohnmächtig. Der Nachmittag senkt sich über die brennende Kajuste, doch die Sonne dringt kaum durch den Roch. Berol liegen Trönmar Stahl verkulti versuch. Zwischen einen Menschen. Mann in grauen Uniformen sie verschmutzt, ihre Jessica Schwarze von Ros und Erd. Sie käme nicht mehr für Sieg oder sondern nur sie überleben. Der Offizier wattet durch den Schutt eins erste Rottenstiegutspunks. Berol Splitter, der Bodenbett noch von fernen Einzelgen. Neben einem zerschlagenen Funkgerät liegt ein toter Funker. Die Kopfhörer noch auf dem Kopf, als abuade weiterloschen. Der Offizier bleibt stehen, schaut und dann wendet sich ab. Kein Zeit Vertrauer. Nur Bewegung. Dross in Amhang sieht Mamina aus seiner Einheit. Einer het den Kopf, das Jessit Blut verschmiert, die Echnan sitten. Sie kommen immer weiter, sagt immer weiter. Der Offizier nickt, was soll es sagen, dass sie tapfer kämpfen, das alles sin hat, what sein leer geworden. Blickt zum Strand. Durch den Roch ecken schemenhaft die Silhouetten der Alliierten Soldaten. Einer in grauer Uniform, helmiglas end vom Siwasser. Sie eruken vor, ducken sich, rufen Befehl. Kein Haas in ihren Bewegungen nur Concentration Routine. Sie worken nicht wie Krieger, sondern wie Arbeiter, die ein gewaltig Aufgabe verrichten. Ein Schuss pieft vorbei. Staub spritzt. Der Offizier wirft sich zu Boden, kriegt hinter ein Mauer. Neben ihm ein Unteroffizier, kaum älter als ein Junge. Sein nennt klammern sich das Gewehr, sein Augen starr vor Angst. Der Offizier legt ihm eine Hand auf die Schulter. Ruhig atmen. Der Junge nickt zittend damit.
Menschlichkeit inmitten dies maschinelle Roms, in einer kurzen Pause hat man das Meer. Das Gleichmeinige Rauschen, das sie seit Watchen begleitet, klingt jetzt fast friedlich. Der Offizier denkt an Zuhause, an ein Ski und den Geruch von Brot und Stimmen, die langst verstamt Sand. Für einen Moment ist der Krieg weit weg an doch en Herols Jesuva, erhebt das Fernglas wieder, durch die Linsen Sita Jessita, feindliche Soldaten, die aus Booten steigen, durch Wasser warten, waffen hot über dem Kopf, Jungemana, de Gesekter, kein Triumph, kein Hass, no Pflicht, in Ehren Origin derselb, was in den seinen few haltiesch Fang, first die Lies Hoffnung, das is bald vorbei ist. Ihn alliierte Senet zu seit einen Verwanderten aus dem Wasser, legt ihn auf den Strand, gibt ihm Wasser. Der Offizier beobachtet ein Feind, der einem Feind hilft. Für einen Moment zerbret das Beil, das im Jahrelang ingepragiti word. Kein Shores weiß mehr, kein Helden, kein die Mannen ner Menschen in einem Stürmes Technik und Führer. Senkt das Glas met Schur. Die Motoren drehen en weiter das Meer kocht. Doch in diesem Augenblick erkennt das unter all der Mechanik, all der Berechnung, all der Dualt Menschen stehen. Und sie all auf beiden Seiten tragen dieselbe Last. Der Abendeind hört sich, doch der Himmel bleibt hell vom Führer. Bei dem Meer tanzen Rotschlier, die Sonne ist nur noch ein roter Fleck hinter der Zerst Rang. Der Offizier steht auf einer an das Fernglas vor den Augen, wood ren die Wellen weiter new Boot tragen, unof relic unvermeidlich. Hat auf gerot zu sie len, as jit nights mehr zu erfassen, kein soll. Die dies Maß beskript. Statt dessen Beobachtet sich Ordnung entfaltet, jed Bewegung präzise, jeder Schritt koordiniert. Die Schiffskis in im Takt. Die Flugzeuge kreisen im Rhythmus, die Landungsboot folgen einer Linie, als wäre die ein unsichtbarer Dirigent sie führen. Senkt das Glas. Sein Jessit ist grau vom Staub, die Uniform zerfett, das Funkgert und seine Zeit still, die Leitung am Hauptquartier ist tot. Kein Befehl, kein Meldung, nur die Erkenntnis. Das niemand mehr diesen Stürmer falten kann, neben ihm sitzt ein junger Soldat, verwundet am Bein. Herr Oberleutnant sagt glauben Sie, wir können Sie zurückrufen. Der Offizier blickt auf das Meer. Ein Kurs still, dann schaut den Kopf, kein Zagern in seiner Stimme, kein Bitterkeit. Jewischied, denkt an die letzten Jahre, und den Glauben und Stärke und das System und die Maschinen, die angeblich unbesiegbar wären. Jetzt der den Feind sieht, versteht Berlegenheit ist kein Frage der Waffen, sondern der Welt, die sie herverbringt. Dies Flott, dieser Himmel, sie sein das Produkt einer Gesellschaft, die gelend hat, zusammen zu arbeiten. Ein weiter Einschlag lässt den Boden ersitten. Storb auf alt von der Deck des Unterstands, doch der Offizier bleibt ruhig. In seinem Kopf formt sich ein Gedanke klar und einfach. Dies ist nicht der Anfang einer Schlacht, sondern das Ende einer Epoche. Es start auf sein Embina. Einige graben sich ein und der liegen reglos im Sand. Jessica sein leer, wie auch Bilder. Spürt keinen Zorn, nur ein tief trauriget und seltsamerweise Bewunderung. Denn was sich vor entfaltet, ist kein jugendlicher Krieg. Es ist das Erwischen einer neuen Art zu mitfinden, mit Präzision, mit Zahlen, mit Technik, mit Geduld. Hat das Fernglas ein letztes Mal, zwischen Roch und Führer erkannte einen Landungsstrand, dit bevelokert von alliierten Soldaten. Sie arbeiten ruhig, sie verwundet fort entleden Fahrzeuge errichten Funkmusten. Kein Chaos, kein Jubel, nur Disziplin. Es ist wie ein Spiegel, der im Zeit, was sein eigen Zeit verloren hat. Dann legt das Glas beiseit. Der Wind tradeit das Herren, vermisset mit Sols. Mit tiefen Spurat way die Relatatinian sinkt Shower, unnokbar. In der Ferne klingt das Donnern der Geskusig Leichems bna feierlich. Der Offizier schaut noch einmal auf das Meer, auf die endlos Reihe von Schiffen, und flüstert unaufhaltbar. Der Abend legt sich über die Ku, wie ein Blierdecke. Das Donnern der Geschüse verstamt langsam, wird zu einem entfernten Grölen, das im Wind verhallt. Roch sieht über das Meer, dick und Schauer, als wolle die Sonne verslocken. Der Offizier sitzt im ersten Rottenbunker des Fernglas auf den Knien, den Blick leer auf die vibrante Landschaft gerichtet. Der Still ist trügerisch. Sie klingt nicht nach Frieden, sondern nach Erschöpfung. Beral flacken fewer brenendi Fahrzeuge zuerst Rettstellungen die letzten Spuren einer Verteidigung, die allein zusammengebrochen ist. Der Geruch von Pulver. Oil und Blut liegt in der Luft. Ein licher Gestank, der sich in Haut und Kleidung frisst. Ein Funker, der überlebt hat, sitzt in der Eck an versot Versweifeld. Ein Verbindung herzustellen. Das Gerrit nistet, sendet nur Fragmenti abgehackt wird, raschen, schweigen.
Schleiss lich gibt auf, legt das Headset ab an start auf den Boden. Niemand sprecht, niemand weiß, wohin man noch funken sollt, dross in es rat man das Meer, rejomsig, unbarmesig, well farewell es klingt fast way Atem, gleichims eiges, gleichel des Gerasch, das den Menschen deren erinnert, wie kleiner ist. Der Officer schliet die Orgen. Für einen Moment wollunische, das Drocken der Motoren zirks a hollen Night, weil den Krieg will sunden weil das Schweigen schlimmer ist. Afnet sein Notisbutch. Die Sitten sein Fut zirknitet vom Roch Jeschoed Ast, langsam schreit the. Die Kajuste Harelt nicht. Keen Verbindung viel keen Morgen. Dan legte den Stift bezeit und start auf die Wörti. Sie seint nun uchern sachlich. Kalt und doch sitten sein ech nund. Een junger Soldat kommt hierin sein Jesset grov vom Storb. Herr Oberleutnant, wir haben kaum noch Munition. Der Offizier nickt. Dan schießen sie wenn sie wirklich kommen. Der Junge so jert dan frag lies, und wenn niemand mehr kommt. Der Offizier antwortete dan worten wir. Tritt hinaus. Der Wind GTA über die Klippen. Im die Demmerlich Sita Rax zerbesin Jeshusi zerfets Sansiki, zwischen den Tremmermann Legion Helm und Juir, verstreut wire inner Ungen. Weiter Dross in Gleiten noch immer Schiff langsam, majest Tisch, unaufhaltsam. Fragt sich, ob sie wissen, was sie hinterlassen haben. Da dunkelit wei chast. Ober dem Meer flacken fern Blitz, willit Artillerie, willit ner Watterlichten. Der Offizier lent sich an den Bieten, skliet Kurs die Orgen. In seinem Kopf holt das Echo des Tages des Donnern, das Brummen, das Schreien, das Schweigen. Nimmt das Notesbuch noch einmal in die Hand. Unter den letzten Eintrag schreit Ich heb Jessen, wie die gestiert Gestalt annem. Dan klappt zu. Der Klang des Papiers ist lies, fast zigarettlich. Das mir rocht weiter, keen Leid, keen Gabet, keen Trost. Nur des monoton Atmen der Welt, die weitermacht, also renechts Jeschihen. Jarisend vergangen. Der Krieg ist zu Ende, die Fronten verschwunden, die Uniform leiligst abgelegt. Der Offizier lullte nun das Haar grau, die Eschnein still sitzt in einem Holztisch, agendua in einem kleinen Dorf in Süddeutschland. Vor liegt ein altes Notesbuch, vergelt, die Ecken franzt. Es riecht nach Storb, nach vergangenem Leben. Dross in Roch der Wind durch die Bidium und verinen einen Moment wie das Meer. Aborter durch die Seiten. Leist sein eigenen Zeilen, Bewegung über sie. Ganzi flott, fein gelandet. Oder Himmel giat ihnen. Die Wort wirken fern, geschrieben von einem anderen Menschen. An Dockweiser das sie war seind. Das sie jesin gefholt, geschmeckt hat. Sols Roch, Blut, Metall der Geschmack Jeans Tages liet noch immer agenduo in seinem Gedchecknis. Denkt nicht mehr an Sieg oder Niederlage, nicht an Ideologie, nicht an Befehl. Nur an das, was bleibt die Gesikter, das einer Moina, die der Verwandten, die der Feinde, die durch das Fernglas sah müde jung entschlossen. De Mols verstander is nicht, heatways sie all kein der Meffen gegen dieselbe Angst, gegen dieselbe Unvermeidlichkeit. Manchmal träumt von jenem Morgen, von der grauen See, den Schatten, den endlosen Schiffen. Dan erwacht an Glot, das Drucken weiter zu Dampf, fern wie das Herz der Welt. Das noch einmal Skull G, doch es ist nur der Wind, nur Erinnerung. In seiner Schublade liegt ein Fotografie die Kajusti von La Hava aufgenommen will Jas Peter. Das Meer ist ruhig, klar, kein Roch, kein Feuer. Kann der Spielen im Sand Touristen spazieren lächeln, betrachtet das Bildlangel Cheltleys. Es ist derselbe Ort an Dutch ein und der Welt. Nimmt den Stift, öffnet das Notesbuch ein letztes Mal. Auf die letzte Zeit schreit wir dachten, wir verteidigten das Land. Doch was wir sehen, war die Zukunft ein Zukunft aus Stahl Maschinenorganisation. Sie war stärker als jedwaf will sie aus Menschen bestand, die gemeinsam handeln konnten. Legt den Stift hin. Sliet das Buch, steht es beiseit. In seinem Blick liegt Frieden, kein Stolz, kein Bitterkeit, nor ein stills begriffen. Die Vergangenheit ist nicht verschwunden, sie rot in ihm. Schauer aber klar, tritt hinaus auf den Balkon, der Himmel ist weit, das liegt weich, in der Fern rafft ein Lokomotiv ein Gerasch, das einen Motoren erinnert und doch freundlich klingt. Atmet tief ihn spurat den Gerich von Region von von Leben. Lies sagt ich war dort, alls geschicht ihren Lauf nom. Dan schweit render Wind sein Wort davon tragiti violet zum Meer violet in die Zeit selbst. Und agendwo, tief in der Still, klingt das Echo Jeans Morgens nach, das Flu stern von 7000 Schiffen, das Leid einer Welt, die sich unweit rufflich vern ändert hat.